Daudaun ne'e dosente ho nivel lisensiadu sei hanorin estudante iha Institutu Politékniku Betano, enkuantu dosente na'in-neen kontinua estudu doutoramentu iha rai-li'ur. Barak liu ne'e, mestradu balu sei S1 hela. Maibé ida-ne'e ladún problema. Tanba ami IPB ne'e ami konfere grau uluk diploma 2. Agora tinan ida-ne'e ba oin ami konfere grau diploma 3. Entaun, ita-nia lei ne'e hatete katak dosente sira tenke grau ida aas liu estudante sira ne'ebé ita hanorin. Ne'ebé se sira diploma 3, ha'u-nia lisensiatura mós bele hanorin, mestradu mós bele hanorin, di'ak liután se ita iha ema iha doutoramentu, maibé agora daudaun ne'e la'ós prioridade. Maibé agora daudaun ami-nia dosente na'in-haat, na'in-haat maka foti hela doutoramentu iha rai-li'ur. Ne'e ba iha nasaun ne'ebé? Sira ba iha Japaun, ida iha Japaun, ida iha Brazil, na'in-haat iha Portugal, na'in-neen. Na'in-neen, ne'e? Na'in-neen. Ne'e mak ba kontinua sira-nia estudu iha área doutoramentu ne'e, ne'e? Doutoramentu. Maibé daudaun S1 sei hanorin iha IPB ka? Anda? Dosente S1 sei hanorin kontinua. Agora daudaun sin. Agora daudaun ba S1 sei hanorin.